Eating aso. Wow! Wow! Ayan. Wow. Mante. Uy, unggoy. Ha? Say hello. Hello, come. Hello. Sino na miss mo? Tito Mardon. Ay, miss mo ako. Yes. You love me? Yeah. What do you love about me? Yeah. Yeah. Oh, let's eat dinengdeng. Yeah. You like dinengdeng? No. Ayaw niya. Ayaw mo yung gato, di ba gusto mo yung gulay? Hindi. Sino ba yan? Oo. Luto nilo.